Komerodinnen a Komeroden, léif Frënn. Fir d'éischt sinn ech frou, datt mer zu esou vill hei sinn, sou frou, esou vill bekannten, awer och onbekannte Gesiichter. Et ass och ëmmer gutt, wann een och onbekannte Gesiichter gesäit. Dat mécht engem Mutt, virun allem an dësem Wahljoer. Et mécht Mutt, well ech muss soen, d'Myriam an ech, mir sinn awer dacks zu zwee eleng ënnerwee. Zwee vu 60, zwee géint 58, zwee an der systemescher Oppositioun an elo zwou Fraen a Familljemammen an engem männerdominéierte Clibbchen. An do kléngt. An do kléngt och schonn eraus, firwat mir zwar kleng, mee wichteg sinn. Do wou keen eppes seet, do soe mir eppes. Mir engagéieren eis fir Mënschen, déi oft keng Stëmm hunn a keng Lobby hunn. Prisonéier, ech gi puer Beispiller, Prisonéier, national Minoritéiten, Mënschen, déi op der Strooss sinn oder och drogekrank sinn, eis Matmënschen ouni Droit de vote, Mënschen ouni Pabeieren oder mat de falsche Pabeieren. Mir droen hir Stëmm an d'Chamber. Mee natierlech an och virun allem déi schaffend Mënschen, déi schaffend Mënschen an virun allem déi, déi sech vreckt struewelen an u sech vreckt a krank schaffen ënnert dem Drock vun der Aarbechtswelt an déi d'Enner dacks net zesumme kréien. Mir kämpfe mat Leidenschaft géint d'Ongerechtegkeeten a géint Virurdeeler, och do, wou et net populär ass a wou et kengem vu kengem wëll gehéiert ginn. Mir an ech hunn eis am leschte Joer systematesch fir méi Versteesdemech an och fir méi Toleranz agesat, och an der Chamber. Ech denken hei bewosst un d'Diskussioune ronderëm d'Impfflicht an deene leschten een, zwee Joer. Mir hunn eis gewiert a wäerten eis weiderhi wiere géint eng simplistesch Duerstellung vu Minoritéiten an Aneschtdenkenden. Mir tappen net an d'Fal, wéi quasi all déi aner an der Chamber, vun enger vereinfacht diffamatorescher Duerstellung, well erënnere mer eis, sou seet mäi Papp ëmmer, Deen, deen de Fanger weist, de weisen 3 Fanger zréck op een. Mir maache keng Politik mat Beurteelen a Verurteelen, well och dat ass Deel vun enger kapitalistesch denkender a funktionéierender Gesellschaft, wou et drëms geet, Mënsche géinteneen opzehetzen an auszebeuten. Well et muss ee jo feststellen, dass d'Chamber en Entre-soi ass vun enger privilegiéierter, besëtzender lëtzebuergescher Klass. An deem Entre-soi kennt ee sech, an dacks kennt een deen aneren oder dat anert net. An deene leschten 3 Joer dann si mir vun enger déiwer Kris an déi nächst eriwwergaangen, dat wësst Dir alleguerten. Dës Regierung huet hir kuerzzäiteg, kuerzzäiteg verzweifelt Gestioun vun dëse Krisen, pardon, dës Regierung hir kuerzzäiteg verzweifelt Gestioun vun de Krise weist, datt dës Krisen net genotzt ginn zu Lëtzebuerg als Opportunitéit fir ëmzedenken. Dat war bei der Covid-Kris ganz kloer de Fall. D'Léieren, déi ee sollt draus zéien, sinn net gezu ginn, déi ware schnell vergiess a begruewen a mir fuere weider wéi bis elo. Mir awer sinn der Meenung, dass eng Kris soll genotzt ginn, fir Neies ze erfannen. Zum Beispill hätt ee jo kënnen déi längst iwwerfälleg a laang vun eis gefuerderten Aarbechtszäitverkierzung ugoen. Mir fuerderen dat weiderhin an der Chamber an och ausserhalb vun der Chamber zu all Geleeënheet. A sou munch een, dat gesi mer elo, fänkt och un dëse Discours ze kopéieren. Kolleeginnen a Kolleegen, de vëlkerrechtswiddregen Afall an d'Ukrain ass sécherlech déi dramateschst Entwécklung an deem leschte Joer. All Dag Kricher sinn ze vill a mir bedaueren natierlech all eenzelnen Doudegen an och all Geflüchteten. De Krich muss esou schnell wéi méiglech en Enn fannen a mir fuerderen ëmmer erëm och an der Chamber a bäi all Geleeënheet, datt déi wichtegen international Acteuren sech alles dru setzen an alles Méiglecht ënnerhuelen, fir esou schnell wéi méiglech e Waffestëllstand ze u sech ze verhandelen. Natierlech ass dat einfach gesot, dat ginn ech gären zou, an dat kann een och elo soen, mat wéi engem Verhandlungspartner, mee et ginn awer keng 100 Optiounen. De Fridde muss esou schnell wéi méiglech kommen. Léif Frënn, léif Frënn, sech an der Politik engagéieren ass net einfach. Wann een an der Chamber ass, brauch een effektiv eng déck Haut. Déi alldeeglech Expositioun, den Drock ass grouss, a besonnesch als Fra, als Mamm och vu klenge Kanner, an enger klenger Partei ëmsou méi, wou ee just zu zwee ass. Ech muss éierlech soen, et kann ee sech bal kee méi ondankbaren Job virstellen. Mee, mee, et muss een awer och ganz éierlech soen, Dass och wa mer géint de Stroum schwammen, sou gesi mer nawell, dass mer net seelen den Toun uginn, och de Gary huet dat schonn elo just gesot. Ech erkläre mech. Am Fréijoer 2022 si mir an der Chamber mam Accord vun der éischter Tripartite confrontéiert ginn, deen nom Ugrëff vun der Ukrain zesummegeruff ginn ass. Schonn am Virfeld war den Terrain virbereet, d'Kräfteverhältnis war kloer. D'Grousspatronat war bei der Regierung am Ouer an huet se iwwerzeegt, dass den Index elo misst manipuléiert ginn. Well Betriber e puer Indextranchë jo net géife packen. D'Majoritéitsparteien hunn dës Meenung gedeelt, och wann den Dan Kersch elo eng aner Geschicht erzielt. Den Index gouf mam Accord vun csv, LSAP an déi Gréng reportéiert an déi 2,5 Prozent goufen iwwer de Steierkredit aus dem Staatsbudget finanzéiert. Den OGBL huet dat Spill bekanntlech net wollte matmaachen an huet den Accord net ënnerschriwwen an dono och staark fir den Erhalt an d'Ausbezuele vum integralen Index mobiliséiert. Mir als déi Lénk hunn dëse Match och gemaach, als Mouvement an natierlech och an der Chamber. A mir hate Recht, well déi anscheinend esou grandios Idee mat der Indexmanipuléierung huet just dozou gefouert, dass 500 Milliounen Euro Steiergelder mat der Streng zum Patronat verdeelt goufen a virun allem un d'Aktionäre vun deene grousse Boîten. Wéi och bei der rezenter Tripartite elo am Mäerz ass d'Chamber bei engem Tripartite-Accord eigentlech just fir d'Galerie. Den Text gëtt eng oder zwou Stonne virun der Deklaratioun vum Premier un d'Deputéierte verschéckt an eng Fraktioun no der anerer gëtt gebieden op der Tribün à l'improviste Positioun ze huelen. Dat hu mir deemools gemaach a mir waren deemools déi éischt, déi eis géint dës Manipulatioun vum Index gewiert hunn am Parlament a sinn och bis haut déi, déi dat am vehementesten gemaach hunn. Bei der Tripartite, déi virun e puer Woche stattfonnt huet, elo 6 Méint virun de Walen, war eng Manipulatioun op eemol keen Thema méi, well all Partei elo erëm d'Virzich vum Index fir sech entdeckt huet. Mee eppes kann ech Iech versécheren, Dat wär net esou gewiescht, wa mir net gemeinsam mat de Gewerkschaften eng Drockkuliss opgebaut hätten. Mir hunn als déi Lénk déi Kaart gespillt an hunn d'Politik am Interessi vun de schaffende Leit an déi richteg Richtung gedréckt. Mam zweeten Tripartite-Accord dann elo vum drëtte Mäerz 23 hu mir als déi Lénk manner fundamental Problemer. Sécher, mir stellen eis d'Fro, ob d'Instrument vun der Tripartite net och vun der Regierung an hirem Premier genotzt gëtt, fir laanscht d'Parlament a ganz mediewierksam politesch Décisiounen ze huelen, op déi d'Chamber dono just wéineg Afloss huet. Dës Décisioune si jo och déifgräifend, se stelle wichteg Weichen a kaschten deelweis immens vill Suen. D'Upassung vum Barème un d'Inflatioun ass eng laangjäreg Fuerderung vun de Gewerkschaften an och vun eis. Mir wëlle se automatesch an net just punktuell. Mee zumindest ass hei um steierleche Plang elo mol eppes fir déi schaffend Leit gemaach ginn an net just fir d'Patronat. Och wann, an dat gehéiert och zur Wourecht, hei nees déi ganz héich Revenuen vill méi Geld wäerten erauskréien, wéi déi kleng Revenuen. Mir wëssen, firwat elo op eemol d'Leit och eppes kréien. Natierlech, well et drëms geet, virun de Wale mat enger Tournée générale fir allgemeng Zefriddenheet ze suergen. Mee op deen alen Trick wäerten d'Leit net méi erafalen. Net immens glécklech si mir och mat der Deckelung vun den Energiepräisser. Mir hunn 2022 an der éischter Debatt iwwert d'Tripartite scho kritiséiert, datt d'Regierung sech d'Saach ze bequem mécht, andeems se all Energieverbrauch pauschal selwecht a mat enorm héijen Depensë subventionéiert. Well domat entsteet eng falsch Dynamik, Ee Stot, deen, pardon, ee Stot kritt méi staatlech Hëllef, wat e méi Energie verbraucht, an dat onofhängeg vum Revenu vum Stot. Dat schaaft weider Ongläichheeten a mécht näischt fir den Energieverbrauch no ënnen ze drécken. An d'Sue landen op den Energiemäert, wou monter weider spekuléiert gëtt a wou weider an d'Gas a Pëtrolsinfrastruktur investéiert gëtt. Datt déi Gréng dat esou matgedroen hunn, ouni Widdersproch an ouni Alternativen opzeweisen, weist, datt si hire programmatesche Kär entretemps total verlooss hunn. De Vizepremier Bausch ass bäi der Virstellung vum zweeten Accord souwäit, souguer souwäit gaang fir ze soen, datt déi staatlech subventionéiert Präisser fir fossil a klimafeindlech Energie am Endeffekt gutt wäre fir d'Energietransitioun, well domat Präissécherheet géif entstoen. Eng Ausso, mat där een alles a Fro stellt, woufir déi Gréng jee gestanen hunn, CO2-Steier inclus. Mir sinn och fir Präissécherheet an eng Planung vun der Energietransitioun, mee déi soll mat manner Energieverbrauch geléngen an net mat méi. Dofir hu mir an der Chamber a béiden Debatten op gestaffelt Präisser gedrängt, déi jee no Gréisst vum Stot festgeluecht sinn. E gewësse Verbrauch vun Energie wär dann ganz bëlleg a wat ab dem Sockelverbrauch méi verbraucht gëtt, gëtt ëmmer méi deier. Domat wier séchergestallt, datt d'Energie fir ze kachen net esou deier wier, wéi d'Energie fir d'Ophëtze vun der Sauna oder der Piscine. Déi, déi am meeschten zum Klimawandel bäidroen, sollen och am meeschten zur Léisung bäidroen. Dat ass dat, wat mir ënner Klimagerechtegkeet verstinn an dofir engagéiere mir eis. An der Chamber awer si mir bei dësem Thema ëmmer erëm attackéiert ginn, dat wär technesch net méiglech, huet et geheescht, et wär kontraproduktiv, hunn anerer gesot, et wär en Agrëff an de Marché. Stand haut interesséieren awer ëmmer méi Acteuren sech aus dem Ëmwelt-, aus dem soziale Beräich och fir dës Idee vun de gestaffelte Präisser, och d'ailleurs am Ausland. Dës Idee wäert hire Wee maachen, wéi esou vill Virschléi vun eis, och dat huet de Gary schonn ugedeit, genee esou wéi de gestaffelte Präis och vum Waasser, och wann am Ufank keen eppes dovunner wëll héieren. Léif Kolleegen a Kolleeginnen, och an anere Beräicher gi mir den Toun un. Mir sinn déi, déi zënter laange Joren no méi Steiergerechtegkeet ruffen. Laang ware mir déi eenzeg, déi de Steiersystem op seng Ongerechtegkeeten ugeprangert huet. An op eemol gëtt de Sujet immens populär, well elo ginn et Stëmmen ze fänken op der Säit, ënner anerem vun den Elengerzéier. Natierlech gëtt et eng Urgence bei de Monoparentauxen a mir wëssen, datt si zu 40 Prozent vum Aarmutsrisiko betraff sinn. Mee d'Steiergerechtegkeet, pardon, ass awer eppes, wat sech méi wäit duerch d'Gesellschaft zitt, iwwer d'Monoparentonen eraus. Et ass e roude Fuedem, dee sech duerch eis Gesellschaft zitt. Déi blo-rot-gréng Regierung huet eis x-mol eng Steierreform versprach. Déi Diskussioun huet net seelen den ëffentlechen Debat dominéiert, mee et ass ni iwwer den Debat erausgaangen. D'Regierung erzielt eis elo mat dramateschem Ënnertoun, datt kee Schënd do wier fir eng déifgräifend Steierreform. An natierlech, aus hirer Optik vun enger Tournée générale, wou keen eppes verléiert a jiddwereen eppes gewënnt, ass eng Steierreform effektiv net méiglech. A mir soen awer, Dach, si ass méiglech, aus enger lénker Optik ass se méiglech, nämlech andeems déi do uewen endlech hire fairen Undeel u Steieren bezuelen. Well esou wéi de Steiersystem haut opgebaut ass, ass en ongerecht an et gëllt dës Ongerechtegkeeten erauszehuelen an net weiderzeféieren. Elo awer, mat der Decisioun keng Steierreform ze man, ginn dës Ongerechtegkeete weidergefouert, dës Ongläichbehandlung virun der Steier, déi déi schonn ze vill bezuelen, op der anerer Säit déi déi ze mann bezuelen, gëtt weidergefouert. Och dat ass e Choix vun dëser Regierung. Mir awer soen, et ass méiglech, andeems de Räichtum zu Lëtzebuerg besser verdeelt kéint ginn. An der grousser Steierdebatt an d'lescht Joer an der Chamber hu mir eis Virstellunge vun engem gerechte Steiersystem duergeluecht. Mir soen ënner anerem, dass, wann een d'Inegalitéiten an der Gesellschaft wëll weider bekämpfen, da musse mer de Barème komplett nei opstellen. Mir mussen eiser Meenung no de Schwéier, de Spëtzesteiersaz erhéijen, mat Tranchen no uewen eraus bis op 48 oder 50 Prozent. Am Géigenzuch muss d'Progressivitéit bei de klengen a mëttleren Akommes ofgeflaacht ginn. Ausserdeem muss de Barème automatesch un d'Inflatioun ugepasst ginn. Mir sinn doriwwer eraus dofir, datt et eng eenzeg Steierklass gëtt. An natierlech si mir fir eng Räichesteier, datt déi endlech nees soll agefouert ginn. Kapital. An d'Kapitalerträg sollen endlech och erëm méi staark besteiert ginn. Mir sinn der fundamentaler Meenung, dass d'Revenuen aus der Aarbecht an aus dem Kapital sollen d'selwecht besteiert ginn, nämlech nom Barème. De Patrimoine immobilier a financier ass jo eppes, wat sech accumuléiert an perpétuéiert. An wat ee méi huet, wat ee méi investéiere kann. An wéi soss, wéi wann net iwwer d'Besteierung, solle mer dës Ongläichheeten eraushuelen? Mir hunn dat alles an der grousser Steierdebatt gesot d'lescht Joer. Alles dat ass an eiser Optik méiglech. Mir fuerderen et säit Joren. Mee anscheinend sinn dës strukturell Ännerunge mat dëser Regierung net méiglech. Lo op eemol, wéi all 5 Joer, entdeckt d'LSAP d'Steiergerechtegkeet erëm. Mat virop hirem Ex-Minister an elo Wahlkampfmaskottchen a Chefpöbler Dan Kersch. Ma et hätt sollen Ma en hätt sollen de Fanger weisen, wou en an der Regierung sëtzt. Well alles anescht, Kolleeginnen a Kolleegen, ass net responsabel, ass verlugen. Si spillen e politescht Spill um Réck vun deenen, déi ënner der Steierlaascht ënnerginn. Op dëser zentraler Fro vun der Steiergerechtegkeet a wéi mer eng inklusiv, gerecht an nohalteg Gesellschaft kreéieren, huet d'Regierung versot. Si hunn hiert Versprieche vun enger gerechter Steierreform net agehal. Mir versti wuel, datt een net alles kann ëmsetzen an enger Legislaturperiod, mee no 10 Joer Regierung huet ee fir esou e prioritäre Chantier keng Excuse méi. An nach engem Beräich gi mir den Toun un an huet op eis gelauschtert, an dat ass am Logement. De Gary ass schonn drop agaangen. Mee och an der Chamber besetze mer dëse Sujet, well natierlech d'Wunnengskris déi éischt sozial Kris an dësem Land ass. Eis Viranung war vun Ufank un richteg. Zënter Jore warne mir virun der Wunnengskris, wéi nach keen den Term Kris an de Mond geholl huet. Mir sinn déi, déi scho laang d'Spekulatioun an den Invest an de Wunnraum als Problem unerkannt hunn an no Besteierung vun dëser Praxis geruff hunn. An sou lues, awer nëmme ganz lues, maan dës Ideeën hire Wee. Dass eigestoende Wunnraum an och broochleiend bebaubar Terrainen solle besteiert ginn, ass fir eis eng Evidenz. An esou lues liicht dës Idee verschiddene Leit och an. D'lescht Joer dann ass no laangem Waarden de Gesetzesprojet an der Chamber deposéiert ginn iwwer d'Mobiliséierung, pardon, iwwer d'Grondsteier an iwwer d'Mobiliséierung vun de Bauterrainen an op eigenstoende Wunnengen. Mir hunn natierlech drop gewaart an hunn direkt reagéiert an och kritiséiert, dass dës vill ze vill timid wieren a souguer wann dës Gesetzer solle gestëmmt ginn virun de Wahlen, wat absolut net sécher ass, wat éischter onméiglech ass, et wäert Jore, wann net 10, 15 Joer dauere bis dës Moossnamen iwwerhaapt wäerten Impakt hunn. D'Wunnengskris ass awer elo direkt, mir brauchen also Moossnamen elo direkt. Wat den Inhalt ugeet vun dëse Proposen, hu mir virun allem op déi feelend Progressivitéit higewisen, souwuel bei der Mobiliséierungssteier wéi och bei der Leerstandssteier. Et gëtt zwar eng Progressivitéit an der Zäit, dat heescht d'Montanten mat der Zäit klammen an d'Lut, mee par rapport zur Gréisst vun de Bauterrainen an zur Unzuel vun de Wunnengen, déi een huet, gëtt et keng Progressivitéit. Dat selwecht gëllt fir d'Leerstandssteier. D'Reform ignoréiert also den zentrale Problem vum Lëtzebuerger Wunnengsmaart, An zwar, dass mer eng enorm Konzentratioun un Immobilien a Fonciersbesëtz u sech hunn. Dëse Constat gëllt iwwregens och fir d'Grondsteier, déi eiser Meenung no misst progressiv mat der Gréisst an d'Besëtz an de Besëtz an d'Lut goen. Dat awer, Kolleeginnen a Kolleegen, ass de Problem hei am Land. Et ginn enorm Diskrepanzen bei der Konzentratioun u Besëtz a besonnesch um Immobiliebesëtz, mee et wëllt keen driwwer schwätzen. D'Regierung stécht de Kapp an de Sand a mécht grad esou, wéi wann dat net esou wier. De Paradigmewiessel, deen de Kox dann ëmmer erëm usprécht, ass keen. Wéi soll et och? Mat enger DP ass et einfach net méiglech. Do wou do wou esou lues jiddereen no eisem Credo sech eens ass, dass Wunnen en Recht ass, en existenziellt Recht, e Mënscherecht, wéi mir an eiser Verfassung schreiwen, Do ass, an net, pardon, net en Investitiouns a Spekulatiounsobjet, do gëtt eng DP elo hin a fuerdert, datt privat Investoren Rendite sécher solle kënnen a Wunnraum investéieren. Ma et ass grad déi lukrativ Approche, déi u sech d'Wunnengskris mat opgeheizt an zougespëtzt huet. Mir soen et ëmmer erëm an der Chamber, et sëtze wuel nëmme Proprietären, voire Multiproprietären an där Chamber. Wéi solle verschidde Problematiken, wéi déi vun de Locatairen, iwwerhaapt do Gehéier fannen? D'Loyersgesetz ass zum Beispill esou e Stéifkëndchen. Ursprénglech sollt dat Gesetz, wéi sollt et anescht sinn, d'Locatairen schützen. Ma mat deenen am Hierscht deposéierten Amendementer vun der Regierung ass de Projet absolut op d'Kopp geheit ginn. Do koum e Koeffizient an d'Recheformule vum Loyer mat eran. A mir sinn eis net zoukomm, Wat ass am Logementsministère geschitt oder ween huet do intervenéiert? Well och do si mir als éischt op d'Barrikade gaang, well d'Loyere sollte mat deene proposéierten Amendementer eropgoen. Mir hu virgerechent an Tabellen op den Dësch geluecht, virun allem bei deenen ale Wunnenge sollten d'Loyeren zwee bis dräi Mol an d'Lut goen. Kolleeginnen a Kolleegen, dat kann dach net sinn! Mir hunn dodrops natierlech direkt de Minister convoquéiert an deen huet eis carrément dräi Méint laang ignoréiert. An ass net op eis Demande agaangen. Dat ass der Chamber wierklech net wierdeg. De Minister huet d'Assisen dunn ofgewaart, elo am Februar, an huet do eng Rei Neierunge proposéiert. Déi musse mer eis awer elo nach am Detail ukucken. Mee mir maachen eis näischt vir, well de Minister ass net u seng Recheformule gaangen an ass net a stellt se net a Fro. Also gi mir dovunner aus, datt e just wäert ronderëm bastelen an datt de fundamentale Problem esou net wäert geännert ginn. Mir hunn awer mat Hëllef vu sozialen Organisatiounen am Beräich vun der sozialer Vermietung, dem Mieterschutz, och erreecht, dass des nei Variant vum Projet zumindest emol a Fro gestallt gëtt. Zil ass et elo, dëse Projet definitiv zu Fall ze bréngen. Et sinn d'Locatairen, déi haut schonn zu 40 Prozent vum Aarmutsrisiko betraff sinn. Net seelen hu si eng Charge locative vun bis zur Hallschent vun hirem Revenu. Komerodinnen a Komeroden, dat kann net sinn, dat ass dësem räiche Land einfach net wierdeg. Déi Leit, dass dës Leit elo vun der etabléierter Politik fale gelooss ginn, an och, ass och ënner anerem eiser Meenung no, huet domat ze dinn, dass dës Leit oft keen Droit de vote hunn. Mir awer maache keen Ënnerscheed dertëscht, ween s de bass, wéi eng Carte d'identité s de hues, ob s de eng hues, wéi eng Relioun, wéi eng Haut oder Hoerfaarf de hues. Mir mengen einfach, dass ee sech soll fir déi schwächste Leit engagéieren, ënner anerem, an dem heite Fall d'Locatairen, an dat Gesetz muss definitiv zu Fall kommen. Mir schaffen an alle Beräicher op eng inklusiv Gesellschaft hin, wou jiddwereen eng Chance kritt. Well dat ass haut net méi de Fall. Zu Lëtzebuerg liewe mer a parallellen Gesellschaften, wou vill Leit ausgeschloss sinn. Ausgeschloss vum wierdege Wunnen, ausgeschloss vun enger wierdeger Aarbecht, ausgeschloss duerch en ze vill exigente Schoulsystem an ausgeschloss, well se keen Droit de vote hunn. De soziale Lift fonctionnéiert net méi. Eigentlech ass de soziale Kontrakt, deen eiser Gesellschaft zu Buedem läit, Total en faillite. D'Ongläichheete wuessen virun zu Lëtzebuerg. Mee ech soen ëmmer erëm, wa mer vu sozio-ekonomeschen Inegalitéite schwätzen, dann däerfe mer net just vun der Aarmut schwätzen, mee och vun dem dekadente Räichtum. Well interessanterweis gëtt ëmmer nëmme vun der enger Säit vun der Medail geschwat, vun der Aarmut, wou een natierlech och soll dovu schwätzen, mee seele vun dem obszöne Räichtum. Wa mer d'Inegalitéiten awer wëlle méi kleng maachen, musse mer op béiden Enner usetzen. An dat fuerdere mir ëmmer erëm, ënner anerem, ech hunn et grad ugeschwat, mat enger gerechter Steierreform. Et ass awer esou, léif Kolleeginnen a Kolleegen, dass dës blo-rot-gréng Regierung weiderhin d'Inegalitéiten unheizt. Si heizen se un, andeems se weiderhin op e Wuesstumsmodell setzen, deen drop ausgeriicht ass, high network individuals unzezéien, andeems mer Kaderen aus der ganzer Welt ulackelen, an op der anerer Säit e Mindestloun hunn, deen ënnert der Aarmutsgrenz läit, an e Revis, dee sech knapp iwwer Waasser hält. Kolleeginnen a Kolleegen, zu Lëtzebuerg sinn déi schaffend Leit net sécher virun Aarmut. Prekär Aarbechtsbedéngunge maache sech breet a spéitstens zanter der Pandemie huet sech déi sougenannte Plattformaarbecht zu Lëtzebuerg breet gemaach. Schätzungsweis, schätzungsweis, pardon, iwwer 2.500 Leit schaffen an dëse Plattformen. De gréisste Problem bäi der Form, bei dëser Form vun Aarbecht ass, datt déi Leit u sech als Indépendanten ugesinn ginn. Dowéinst hu si manner Revenu, prekär Aarbechtsbedéngungen a keng anstänneg sozial Ofsécherung. An d'Plattforme respektiv de Patron kënne sech laanscht d'Aarbechtsrecht an d'Cotisatiounen drécken. Aus deem Grond hu mir d'lescht Joer an der Chamber och eng Gesetzespropos vun der Salariatskummer mat an d'Chamber erageholl an deposéiert, mam Zil, dass d'Aarbechterinnen an d'Aarbechter vun dëse Plattforme geschützt ginn. Léif Frënn, ech mengen, mir kënne vun eis behaapten, dass mer eng konstruktiv Oppositiounsaarbecht an der Chamber an natierlech och ausserhalb vun der Chamber maachen. Net just, dass mir vill Initiativen huelen an Proposen eraginn, mee virun allem, well mir, well eis Ideeën u sech de Chamberdebat nieren, mee och den ëffentlechen Debat dobaussen nieren. Mir Lénk denken dacks viraus, virun allem awer denke mer kohärent. A wann eis Ideeën net ëmmer direkt Uklang fannen, sou resonéiere se an si wierken no a fanne meeschtens méi spéit iergendwann Gehéier. Dofir, Kolleeginnen a Kolleegen, wéilt ech eis invitéieren, weider un eis ze gleewen, un eis Ideen an eis Wäerter. An ech wëll eis invitéieren, stolz op dës ze sinn, virun allem an dësem Wahljoer. Mir däerfen net vergiessen, an ech mengen, mir vergiessen dat net, zumindest mir, dass et net ëm eis geet, mee ëm d'Leit an ëm d'Saach. Et bleift mer Merci ze soen. Merci menger genialer Komerodin an der Chamber, Merci mengen engagéierte Mataarbechter an der, eisen engagéierten Mataarbechter an der Fraktioun a virun allem Iech alleguerten, déi haut hei sinn an dass mer eis Mutt maachen fir dëst ustrengend Joer, wat awer op eis duerkënnt. Merci. Merci Nathalie. Da kënne mer weiderfueren mam Ordre du jour an da kéime mer zu der Discussion générale iwwert déi Rapporten. Mir hu bis elo 5.